Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗ сӑваплӑ та хисеплӗ вырӑн. Пулас ӑрусемшӗн хӑйсен пурнӑҫне шеллемен паттӑрсене халалланӑ комплекса хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, Чӑваш Ен хӑнисем те юратса ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри Астӑвӑм сачӗ акцие хутшӑнса тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсем, ентешлӗхсен хастарӗсем кунта Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсене асра тытса туслӑх аллейи хыврӗҫ. Ҫӗнтерӳ паркӗнче йывӑҫ хунавӗсем лартма Чӑваш Енри районсен ентешлӗхӗсем тата республика тулашӗнчи чӑвашсен Шупашкарти хастарӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӗве туптанӑ паттӑрсене асӑнса ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартрӗҫ. Кун пек аллея эпир лартса Шоршӑл ялӗнче унта вот, Андриян Григорьевич Николаев паркӗнче вот, 7 ҫул каялла. Халь ӗнтӗ лартатпӑр вот, табличкӑсем ҫырмастпӑр эпир, пысӑк чул лартатпӑр. Ҫавӑнта чи пуҫламӑшӗнче унта чӑвашла, вырӑсла ҫыратпӑр. Аллея дружбы землячества Чувашии. Хамӑр енчи ентешлӗхсем ҫеҫ мар, Чӗмпӗр, Тутарстан тата Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен Чӑваш Ене килнӗ йӑхташсем те ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ япала, ҫавӑн пек туслӑ пурӑнас пулать пирӗн чӑвашсен пӗр халӑх тетпӗр пулсассӑн. Республика тулашӗнче пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫурри таран пирӗн чӑваш халӑхӗ пурӑнать, ҫавӑнпа та эпир туслӑ. Эпир яланах пӗр-пӗрин патне ҫавӑн пек ҫӳретпӗр. И ятарлӑ акцисем те, калӑпӑр, вот йывӑҫ лартасси унта, е калӑпӑр, ытти енӗпе ҫынсене пулӑшас, кӗнекесем пуҫтарас енӗпе ӗҫлетпӗр. Эпир Ҫӗрпӳре акци пуҫланӑ уже виҫҫӗмӗш ҫул пырать. Нумай-нумай хырсем лартатпӑр. Хам иртнӗ ҫул 7000 таран хыр йӗркелесе, ҫавӑнпа та эпир йӗркелетпӗр, ҫакӑн пек ӗҫсем тумалла пултӑр. Хальлӗхе хунавсем ҫамрӑк-ха. Тепӗр темиҫе ҫултан вара Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче чуна кантаракан шӑршӑ саракан ҫӑкасен илемӗпе киленме, шӑрӑх ҫанталӑкра вӗсен хӳттинче уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ пулӗ.